Dakkhitāhetu. Tatra kho bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāti apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuṭṭhānaṃ dukkhato. Athāparaṃ etadahoca: Tatra araññe rukkhamūle vā taññakāyeva bhikkhavo anuttarena taṃ buddhaṃ abhisamecca. Yadi no ce buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, taṃ saraṇaṃ gatāse, atha dhammaṃ saraṇaṃ gatāse, nikkhaṃ duṭṭhe ṭhitaṃ. No ce dhammaṃ saraṇaṃ gatāse, nikkhaṃ duṭṭhe ṭhitaṃ, atha saṅghaṃ saraṇaṃ gatāse, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ kho buddhaṃ sarantānaṃ dhammantaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Taṇhārītaṃ sarantānaṃ bojjhaṅgasuttaṃ. Taṇhārītaṃ sarantānaṃ sabbadukkhāvinasanī, tattha dhamme ca bojjhaṅge mārasenā vipassani. Bojjhaṅge ye ca ime sattā dīpā mutto gotamā, ācariyamajjhāpyāni amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca hemavantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti viññāya nibbānāya bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sārādigaṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tenuppajjanti medinā, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭhamagilānasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo vepacittagāhāyaṃ viharati. Appatīto dukkhito baḷāgilāno. Atha kho bhagavā sayānasamaye paṭisallāno hoti so, yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhaññante āsane nisīdi. Nisinnañca kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kiñci te kassapa khamaniyaṃ, kiñci yāpaniyaṃ, kiñci dukkhā vedanā paṭikkamanti no paṭikkamanti, paṭikkamantaṃ paññāyati no paṭikkamati, no paṭikkamati, paṭikkamantaṃ paññāyati no paṭikkamati. Na me bhante khamaniyaṃ na yāpaniyaṃ, baḷā me dukkhā vedanā paṭikkamanti no paṭikkamanti, paṭikkamantaṃ paññāyati no paṭikkamati. Sattete me kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Sattariyaṃ bojjhaṅgo kho.